ütlen sõnumit pikka, rikas sõnavara ritta. Mõelda vihkan puudub siht ja hakkan lihtsalt pihta. Põhja loode läände edelasse lõunaga kuita. Vahet pole kuhu kulgeb, julgen jätkata ma ikka. Puudub inspiratsioon, sisu tühjust välja tool. Kui hea mõte peast tiksub, on see lihtsalt illusioon. Võra keele meele pete räpi imitatsioon. Sugava mõtteline toon ja läbimõeldud konstruktsioon. Sõna võrku koon loon, seda katkematut jada. Sama rada jätkan, mõtet pole enam katkestada. Tühi aju nutab pingsalt mõttest janutama hakkab. Mõte lappab vaikselt, keegi koostud tegemast mul hakkab. Veel ei lakka, ei hakka, seda mõtte näljas nuku kinni katma järgi kappa. Hunnik sõnu nendest järgmistele sappa, minna rappa, miks? Ära tappa, miks? Maha matta sõnu peatumatu rattal, miks? Mõtte maailm on mul vaba, aga ajust vabastada. Jätta maha mingit sõnumiga mõtet ma ei taha. Lõpetama seda jama, ei ma hakka, hoopis hakkan jätkama ma seda jama. Võtan aja, pole vaja sõna raja lõppu, kui ma seda vajan. Või ma tuun jätkata ja olla uue raja lõpetaja. Lauseid sajab vahelduvaid pause kajab. Olen ise enda selgelt kuulatava teadust ajal. Lause najal leida aja võiks ma mõtete jaoks. Kuid siis kaoks taju, aju, rakud paugust otsa saaks. Kui vaid suudaksin ma leida, miski tarka kohe laoks. Siia sitale ma mõtte peale ja tühjus kaoks. Kelle jaoks, mille jaoks neid sõnu seadsin ei tea. Ma võiksin teada peaga mõeldes lõpetada mõne reaga. Seada võiksin pika sita jutu lõpulema heaga. Teada on nüüd kõigile, et mõtte maailm on mul peaga.